وابن شهيد ما أعز الله بجهل قط وما أذل بحلم قط ولا نقصت صدقة شيئا من مال قط. Dan mengeluarkan hadis oleh Ibnu Syahid, ujar Nabi, tidak memuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kejahilan sama sekali. Ya, bila urang ada bisi penyakit jahil, maka ngalih mencari mulia. Kenapa? Karena jahil. Allah kada memuliakan urang nang jahil, ada bisi penyakit jahil. Jahil ini ada dua. Ada nang ngarannya jahil biasa, ada nang ngarannya jahil murakkab. Urang nang merasa inya kada tahu, sadar aja kada tahu, itu ngarannya jahil biasa. Ujar salah seorang ulama bahwa manusia itu ada dalam masalah ilmu ni ada ampat. Ada urang itu, jar sidin, ada urang nang yadri wa yadri annahu yadri. Fadzalika alimun fattabi'u. Ada urang nang tahu, artinya beilmu tu lah. Dan inya sadar inya tahu, memakai lawan ilmunya, artinya inya urang alim, sadar inya alim, dipakainya. Urang ini alim, jar sidin, ujar Syekh Khalil Al-Farahidi. Ada urang nang alim, inya sadar alim, karena sadar alim, dipakainya ilmunya. Nah, inilah urang nang alim. Fattabi'uh, bila tadapat urang nang kaya ini, ikuti. Artinya urang alim nang memakai ilmunya. Selamat kita bila maumpati urang ini. Nah, mutabaah ngarannya. Ada urang nang yadri wala yadri annahu yadri. Urang nang tahu, urang nang alim, tapi inya kada sadar alim. Ini urang alim, ngaji ja, sekolah empat lima buah pesantren, sanad ijazah setumbang berdiri, tapi kada memakai lawan ilmunya. Entah karena kesibukan atau karena macam-macam lah alasannya lah. Fadzalika ghafilun fastaiqidhuh. Maka urang ini nang alim tapi kada sadar di alim, dia kada memakai lawan ilmu, ini urang nang ghafil, urang nang lalai. Nya alim aja. Cuma karena kesibukan macam-macam, kada tagaduhi lagi lawan ilmunya, kada kawa lagi memakai. Maka urang ni urang nang lalai, nang kada ingat. Fastaiqidhuh, lakasi bangunakan. Nah, bawai baamal urang kaya ini. Ada nang ketiga, rajulun yadri, rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, urang nang kada alim, jahil nih. Jahil, tapi sadar dirinya jahil. Sadar aja, aku jahil, aku kada tahu. Urang ini fahuwa jahil, fadzalika jahilun. Maka urang ini urang nang jahil. Fa arsyiduh, bari petunjuk. Urang nang, nih, ini nang nih, jahil tadi. Jahil biasa nih. Urang nang merasa inya jahil, merasa kada tahu, tahu ja inya kada tahu. Mau tu inya menuntut, aku kada tahu. Nah, mau inya menuntut. Inya merasa kada tahu. Nang ngalih ni nang kaampat, rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, urang nang kada tahu tapi kada sadar kada tahu. Artinya urang nang bungul, jahil tadi, tapi kada sadar dirinya bungul. Ujar urang kampung ni ngarannya bungul tambuk. Sudah bungul, tambuk pulang. Urang nang ini, karena inya merasa tahu, inya ni kada tahu tapi merasa tahu. Ngalih dipadahi tah. Ngalih dipadahi ini nih. Kada maunya dipadahi, inya merasa tahu. Nah, ini kada kawa dikawani urang kaya ini. Farfuduh. Ini ya jahil murakkab. Atau jar urang kampung bahasanya bungul tambuk. Diharamakan kada mau mecah jua ini. Hati lakasi ja bejauh. Jangan dikawani ini, ini amun mengarasi tarus kena ini, ini, ini. Nang salah tadi karasinya jua inya kada tahu, cuma kada merasa, kada tahu tapi peragah tahu. Nah, kadada mulianya ujar Nabi. Jadi mun handak anu tahu, nuntut ilmu supaya tahu nang jelas gasan diri sendiri itu, nuntut ilmu itu gasan kita jua. Wa ma adzalla bihilmin qattu, dan Allah Ta'ala kada menghinakan urang nang bisi sifat hilim sama sekali. Urang nang di dalam dirinya ada sifat hilim, mulia di sisi Allah. Bahkan sama-sama sampai hampir derajatnya sampai kepada derajat nubuwah. Kadal halim an yakuna nabiyan. Apa garang hilim, halim, hilim nih? Halim tu urangnya halim. Hilim itu sifatnya. Artinya urang nang kada panyarikan. Bahasa kita, sama sekali kada panyarikan. Ya, jadi apai kah, disumpahi kah, digetel kah, awak kah, kada panyarikannya. Oh, kada mau sarik lalu ja jar. Amun nang mengenai dirinya kada mau sarik inya, tapi amun mengenai masalah hukum Allah, sarik jua, karena disuruh. Cuma amun nang urusan lawan dirinya, dibunguli urang, ditipu kawan, kanyang ditipu kawan tadi, kada mau sarik. Nah, urang halim nih gini. Gangsar atau begawi, ya, jual amas. Kawan jualakan 50.000, jar kawan 40.000 ja payu. Bungulinya, ayu jua. Terdapat tukang amas, tukang amas, dan si anu jual amas 50.000. Iya aja. Dan sorangnya 40.000 ja, coba tuh. Kada sarik jua inya. Nah, ini urang halim. Nang kaya itu. Nah, ini urang tadi nang semalam itu nang kada dimakan tanah awaknya, ya buannya ini. Inya dimuliakan Allah. Ma adzalla bihilmin qattu. Wala naqasat sadaqatun syai'an min malin qattu. Dan kada mengurangi sadaqah sedikit jua pun dari harta seseorang. Malah batambah, batambah, batambah. Yamhaqullahur riba wa yurbis sadaqat. Ayu, nah, handak batambah duitnya, sadakahakan. Berataan lah jar, ayu amun hakun. Paling sedikit berapa? Agama meminta amun zakat ialah 2% setengah zakat dagang nih, kita ambil zakat dagang atau zakat emas misalnya. Nah, 2% setengah aja. Aku handak labih 5%, bagus. 10%, makin bagus. Misalnya nih, Kalau ada nang hanyar menjual tanah nini datu, lakasi dikaluarakan, disedekahkan. Kaya siapa jar? Kaya pian kah jar? Ayo. Ayo jua. Itu nah urang bulah sekolahan di Katak Parus itu nah. Apa? TK nah, julung ke situ. Umpatakan gasan arwah nini datu nang meninggali tanah. Menjual tanah pedatuan kada diingatakan pedatuannya. Sakit banar ini. Dihabisakannya, dibia-bianya. Nah, bariakan ke nini datu nang meninggal itu nah, sedikit-dikit di situ dianuakan gasan arwah nini datu nang meninggali tanah. Itu tampulu ada urang tu jariah tuh, membangun TK gasan urang mengaji Quran. Ayo umpat situ. Saapa jar? Iya, tadi nang paling dikit 2,5% itu, paling dikit 2,5%. Amun se-M ta berapa ta? Hah? 2 juta lah. Nah, dikit banar se-M 25 juta. Masa debunya jadi itu. Kada bemodal duit anu jatuh. Nah, niatakan gasan arwah nini datu nang meninggali tanah nitu nah. Nang bejual anu nih lah, bah. Himung banar buatnya tuh. Ulun guru aja bisa sedikit aja. Ayo, jangan menghadang banyak. Handak membanyaki duit, sedekah banyak. Sakadar kamampuan. Nah, sakadar kamampuan. Ih, tampulu kawa basadakah nih lah. Kada kawa lagi, napa duitnya habis. Napa disadakahkan duitnya habis. Nah, itu jariah. Dipakainya itu gasan mengaji, melajari urang Quran, bah amalnya. Jalan terus. Ada kena di antara kananak nitu pulang urang nang alim ganal kena inya, bah maginnya. Untung banar tah pokoknya. والترمذي: ألا أخبركم بمن يحرم عليه النار؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: تحرم على كل قريب هين لين سهل. Meriwayatkan Imam At-Tirmidzi rahimahullah, ujar Nabi, "Ala, maukah aku beritahukan lawan ikam, biman yuhramu alaihin naru, dengan orang nang diharamkan atasnya api neraka." Handak tahu kah Nabi urang nang kada dimasukakan Allah ka neraka kena? Artinya masuk ke dalam surga kena. Urang nang kada masuk neraka, handak kah tahu urangnya? Ujar Nabi. Ini Nabi madahi. Qulna, ujar sahabat, kami katakan, "Bala, inggih, ya Rasulullah." Qala, ujar Nabi bersabda, "Tuhramu ala kulli qaribin." Diharamkan neraka itu atas setiap orang nang qaribin, ay qaribin ilan nas, urang nang dekat lawan manusia. Arti dekat lawan manusia ini, inya dikatujui urang. Kanapa urang katuju? Tentu aja urangnya dikawali nyaman lah urang katuju. Nah, itu qaribin. Kada pernah menyakiti hati urang. Kada pernah macam-macam lawan urang, katuju ai urang baparak. Amun diparaki ja menceleng sudah. Urang kan bapikir, urang ni atau diparaki muha pina babetaman banar sipir penjara. Nah, makin urang ni. Artinya urangnya nih qaribin, artinya nyaman dikawani. Nah, ini tafsirnya hayyinin. Nah, hayyinin. Urangnya mudah, artinya kada katuju mengalihi urang lawan kawan tu. Katuju menyamani aja inya. Kada bisa mengalihi urang. Layyinin, lemah lembut urangnya. Sikapnya tah. Sahlin, ay sahlil khuluq karimis syama'il. Sahlil khuluq itu artinya akhlaknya mudah, karimis syama'il, mulia akhlaknya. Nah, dikawani ini nyaman urangnya. Ada kalo urang itu nyaman katuju, urang baparak aja urang katuju sudah lawan inya. Asa nyaman sorang ja lawan situ ni. Nah, lalu. Inilah ujar Nabi urang nang kada bakalan masuk ke dalam neraka. Urang nang mempunyai pribadi nang tadi, qaribin hayyinin layyinin sahlin. Bakawan mudah, dikatuji urang karena akhlaknya tadi. Kada pernah mengalihi urang. Lawan urang kada apikan, katuju urang. Nah, urang nini jar Nabi urang nang kada bakalan masuk neraka nih. Gara-gara akhlak. Karena puncaknya ilmu itu akhlak. Nabi itu disuruh sebuting ja, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Ujar Nabi, "Innama." Ujar urang ahli nahu itu adatu hasrin ngarannya. Kadada lain. Nah, kadada lain. Kadada lain, aku ini diutus Allah itu sebuting ja tugasku, mambagusi akhlak. Ya. Mambagusi akhlak. Ibadah pang jar. Ibadah tu akhlak lawan Allah. Akhlak lawan Allah. Nah, akhlak tu pang. Jadi pecahnya masalah akhlak ni banyak, beribu-ribu pulang bahasa masalah akhlak sini, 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 sini. Nah, cuma sebuting akhlak. Ya, mun akhlak itu bagus. Dan akhlak itu urusannya lawan hati. Makanya tasawuf itu ilmu akhlak. Nah, urusan lawan hati. Banyak urang nang panyumbahyang, katuju bangun malam, katuju puasa sunat, tapi wadahnya di neraka, kada sedikit. Kanapa? Akhlaknya. Itu di zaman Nabi ada urang mangisahakan babinian nang panyumbahyang malam, pamuasa siang. Ini babinian. Ada seorang babinian dikisahkan di hadapan Nabi. Manguya nih, cuma nang bagus-bagus. Oh, babinian itu, ada babinian si anu, malamnya katuju tahajud, siang katuju puasa sunat. Tapi ada pang sebuting, ya, sahabat bakisah nih. Inya kada bagus lawan tetangga. Lawan tetangga nih katuju mangalahi. Nah. Katuju ngalahi ke tetangga. Kada bagus artinya lawan urang, hubungan lawan urang lah. Lalu sahabat batakun lawan Nabi, "Kayapa urang ini nih?" Ujar Nabi nyauti, "Hiya finnar." Biar inya panyumbahyang malam saban malam tahajud, puasa saban hari puasa sunat, hiya finnar, urang inya babinian ini masuk neraka. Nabi itu spontan ja Nabi menjawab, "Hiya finnar." Gara-gara akhlak lawan tetangga kada pas. Tetangga katuju bakalahi, apik pulang, baenggangan-enggangan. Tetangga di higa ta, baunya aja ulihi. Nah, hiya finnar, jar Nabi. Nah, jadi urang nang tadi kada masuk neraka, urangnya qaribin, hayyinin, layyinin, sahlin. Artinya urangnya itu akhlaknya bagus, katuju urang. Mun urang akhlak bagus, katuju ya kalo. Sebuting aja tuh urang apik bah, nyaman pang urang ngawali. Urang ngawali mun ada undangnya aja, nya urang akan ngawali si apik nih, amunnya itu bah urangnya akan baparak. Urang apik nih tuh urang masam liur dah bakawan nih itu. Kada mau bebarian. Nah, artinya akhlaknya kada bagus. Ada akhlak apik. Wal khatibu al halimu sayyidun fid dunya wa sayyidun fil akhirah. Kadal halimu ay yakuna nabiyan. Al-Khatib meriwayatkan, ujar Nabi, urang nang kada panyarikan itu halim tadi. Inya halim itu ngaran Allah. Halim, ya lah. Sifat dan ngaran Allah Halim. Amun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya kada panyarikan ka Allah ja, bukan kaya itu. Allah Ta'ala manunda, lambat maazab hambanya nang badosa. Itu halim. Urang ni badosa, Allah Ta'ala kada langsung azab situ sini. Allah Ta'ala ngarannya Halim. Ditunda Allah, aja ja lah biar ikam. Bahkan rezeki dilancarkan Allah aja. Ya, sudah bubuhan anu nih, pengedar narkoba nih. Ya Allah. Kada situ sini Allah Ta'ala menyiksainya, dibiarkan Allah Ta'ala aja. Aja nyatanya hidup aja di bumi unda. Benaungnya di bawah langit unda. Nah, halim. Kada nang situ sini tah umpanya babuat dosa, blak, langsung diazab. Kada. Itu artinya halim. Nah, itu sifat Allah. Jadi amun urang basifat halim, berarti inya mazhar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala nang bangaran Halim. Hebat ini. Cuma ngalih jua pang lah. Ujar Nabi, urang nang halim itu, nang kada panyarikan itu, sayyidun fid dunya, inya jadi pemimpin di dunia. Wa sayyidun fil akhirah, dan jadi pemimpin jua kena di akhirat dalam surga. Artinya dapat kedudukan tinggi. Bila sayyid itu kan kedudukan tinggi, pemimpin artinya kedudukan tinggi di sisi Allah. Kadal halimu an yakuna nabiyan. Hampir-hampir orang nang halim itu, nang kada panyarikan itu, an yakuna nabiyan, ia menjadi seorang nabi. Satingkat aja gin jadi nabi. Urang ini nih, artinya tinggi nih pangkat. Satanggal lagi nabinya. Nah, ini keistimewaan si Halim ini nih. Jadi amun kawa ngaran tuh Halim, sifatnya halim jua itu. Hilim. Nah, pas artinya. Mesam aja sidin. Kada panyarikan tadi. Wa qala Anasun, kuntu amshi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa alaihi burdun najraniyun ghalizul hasyiyati. Fa adrakahu a'rabiyun fajadhabahu biridaihi jadbatan syadidatan. Fanadhartu ila safhati atiqin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qad atharat biha hasyiyatur rida min syiddati jadbatihi. Ini hadis diriwayatkan oleh, apa, muttafaqun alaih hadisnya nih. Dan berkata Anas bin Malik, meriwayatkan Anas bin Malik. Ujar Sayyidina Anas bin Malik, aku pernah bajalan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas ini khaddamnya Nabi. Lagi halus itu dijulung mama sidin lawan Rasulullah. Nah, Rasulullah, Sayyidina Anas, apa Anas? Ulun julung lawan pian, bahaddam, melayani pian. Mulai halus tuh. Jadi bahaddam lawan Nabi 10 tahun, Sayyidina Anas. Didoakan Nabi panjang umur, doakan Nabi sugih. Kabul Nabi mendoakan, anak sidin banyak, harta sidin banyak, umur sidin panjang. Sayyidina Anas bin Malik. Ujar Sayyidina Anas, aku pernah bajalan lawan Rasulullah. Untung Sayyidina Anas dah bakawan Rasulullah nih. Wa alaihi burdun najraniyun. Dan Rasulullah memakai selendang burdah. Nih, selendang nih. Karena Nabi itu biasa pakai selendang. Selendang Najran, Najrani, artinya selendang nang dibuat berasal dari daerah Najran. Najran ini daerah nang ada antara Yaman dan Saudi Arabia. Ada daerah Najran, di situ bahari sarangnya urang Nasrani. Di Najran situ. Jadi daerah situ nang banyak membuat baharinya tah selendang nih. Nabi itu biasa pakai burdah, pakai selendang. Ya, burdah. Yang kalo. Burdah itu selendang artinya. Qasidah Burdah. Kasidah apa, kasidah selendang. Nah, misalnya urang baca Burdah. Burdah. Kada gurdah takana lah. Ya, urang tu apa ni, ada nyambat gurdah. Burdah artinya selendang. Kanapa kasidah Burdah itu jadi dingarani Burdah? Pengarangnya Imam Al-Busiri, Muhammad bin Said Al-Busiri rahimahullah taala. Karena diceritakan jadi sebab ada Burdah itu, baharinya Imam Al-Busiri ini kena penyakit lumpuh. Ujar urang, apa, ujar urang kita bahari sekelor kah? Penyakit lumpuh tu sekelor. Penyakit lumpuh. Lalu temimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Busiri temimpi melihat Nabi. Dalam mimpi itu, ditukupi Nabi lawan selendang sidin. Nang kena sekelor tadi, nang lumpuh tadi. Batis sebelah, nah, lumpuh ya. Kada kawa bajalan. Tukupi Nabi lawan burdah sidin. Baya bangun, ampih. Lumpuhnya tu ampih. Langsung laju banar bukah maksud kita. Berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya sidin imbah itu lalu sidin banadar, "Aku handak maulah qasidah nang isinya pujian lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ya, Burdah. Sudah Burdah. Banyak faedahnya. Itu. Nah, jadi Nabi ini, jar Sayyidina Anas, memakai burdah nang dari, dibuat urang dari kampung Najran tadi. Burdahnya ini ghalidul hasyiyah, kasar, pinggirnya tu kasar. Fa adrakahu a'rabiyun, lalu memperdapati akan dia oleh seorang Arab Badui. Artinya menangi Nabi seorang Arab Badui. Arab Badui ini Arab kampung. Nang kebanyakannya Arab Badui ini urangnya, bangsa kitanya tatotok sedikit, tatotok urangnya. Karena urang nang apa adanya, kasar, ya, totoknya kasar. Kada tahu dibasa maksudnya. Arab Badui, Arab kampung, Arab pedesaan. Nabi didatangi urang Arab itu. Saat sidin handak masuk ke rumah. Tapi Nabi terus ke rumah. Sampai di pintu rumahnya, di pintu rumah Nabi, Hujrah Asy-Syarifah, nang ini kuburan sidin tuh. Karena Arab ini urang kasar tadi. Mendatangi Rasulullah sudah di mulai luar rumah, berak sudah. Sampai di pintu rumah, takutan Nabi masuk ke rumah, haro dijujutnya. Ini burdah Nabi nih. Ini kan burdah. Ditariknya. Nah, dihangusnya kaya itu. Fajadzabahu biridaihi jadbatan syadidah. Ditariknya dengan tarikan yang kuat. Kada tahu basa nih, kada tahu Rasulullah. Dihangusnya. Nabi handak masuk ke rumah. Inya ni memberak mulai luar rumah, berak nih. Di hadapan rumah handak Nabi sampai di lawang tu ditariknya. Sampai habang ya, penggulu sidin. Kakarasan, kagancangan menarik, bebakas. Fanadhartu ila safhati atiqin Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu ujar Sayyidina Anas, aku melihati ke pinggir penggulu Nabi, bebakas. Kegancangan menarik tu rupanya dimapa kah menarik sampai, ujar riwayat dalam hadis, sampai-sampai Rasulullah tu handak tajajuramba. Bahasa napa tajuramba tu jar? Handak tajungkang ya. Ditariknya handak tajungkang Nabi lah. Oh, jar Nabi napa nih? Wa qad atsarat biha hasyiyatur ridai min syiddati jazbatihi, dan sesungguhnya telah memberi bekas dengan dia, dengan apa, pinggir penggulu Nabi tadi, oleh pinggiran rida tadi, karena Tarik gancang banar. Babakas ai. Nah, babakas habang. Summa qala, kemudian inya berkata, "Ya Muhammad." Nah, inya gitu. Arab itu suara, "Ya Muhammad." Kasar urang kasar tadi pang. Ngiau gin, "Ya Muhammad, ya Muhammad." Kan ya Rasulullah kada. Urang totok. Murli min malillahi alladzi indak. Suruh olehmu akan daku dari harta Allah yang ada padamu, artinya barii pang ulun nah. Nangapakah barang haja dari harta nang Allah beri lawan pian, nya bari ulun napa barang? Pian bari napakah? Handak minta lawan Rasulullah, minta sesuatu. Si Arabi tadi cuma caranya nih lah. Inya Arabi dasar kasar orang Arab, orang Arab dusun tadi pang. Ya, kadang-kadang Rasulullah itu bila urang bapender kaitu, sidin lawani jua. Artinya urang bapender kasar, sidin kasar jua. Maksudnya kasar nang, "Ya Muhammad." "Oh," jar Nabi, gitu ja sidin tuh. Kadang-kadang ini Arabi ini urang kada tahu basa lah. Bari pang ulun sesuatu, napakah barang haja? Ujarnya. Faltafata wa dhahika. Lalu Nabi bapaling mamalingi. Siapa jar Nabi nang manjujut aku ni teh? Wa dhahika. Dan Nabi tatawa. Senyumnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wah, luar biasa. Kada sarik kada Nabi. Padahal sudah tadi dihanggus handak tajajurangkang sidin. Cuma sidin kada sarik. Nah, ini salah satu hadis nang menunjukkan kayapa hilimnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Hulama nih. Kada sarik sidin. Padahal tadi dikasarinya oleh si Arabi ini. Meminta-minta pulang lawan Nabi. Malah tatawa Nabi melihat. Wa dhahika. Summa amara lahu bi'ata'in, kemudian ia Nabi menyuruh untuknya, untuk si Arabi tadi, bi'ata'in, dengan sebuah pemberian. Jadi barikan napakah, barang haja ambilakan di rumah, jar Nabi lawan urang di rumah. Bari napakah inya lah. Kan dibari Nabi pulang. Padahal dikasarinya. Nah, ini di antara akhlak Rasulullah, membalas gawian urang nang kada bagus, dibalas sidin lawan nang bagus. Itulah Rasulullah, maka itu pang sidin. Jadi kada bisa Nabi itu membalas urang lawan nang kada bagus. Ini puncak daripada sifatnya hilim manusia nih, ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han Rasulullah tuh. Sampai-sampai sidin dihamputi berdarah. Di atas ini mendoakan doa nang bagus. Ya Allahumma hdi qaumi, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jar Nabi, ya Allah, beri hidayah mereka. Jangan diapa-apai. Inya kada tahu, inya bungul pang. Jaka inya tahu tuh inya kada ai. Han Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahu aja Nabi. Kenapa? Karena nur, ya lah, sebukuan. Urang nang hatinya, kaitu jua urang nang hatinya itu ada nur, apalagi nur mutaba'ah lawan Rasulullah, maka selalu dibari urang nitu kaluasan hati nang luar biasa. Karena bila idza dakhalan nur, apa ujar dalam hadis nitu? Apabila nur dah masuk ke dalam hati, maka hati itu menjadi luas. Infasaha wansaraha. Luasnya. Kaya apa supaya parak lawan, supaya dapat nur hati itu? Parak lawan sahibin nur, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak baparak lawan Rasulullah. Banyaki selalu baca salawat. Nah. Innan nura idza dakhala 'alal qalbi infasaha wansyaraha. Bila nur itu masuk ke dalam hati, maka hati itu infasaha, jadi anu, terbuka, jadi luas, jadi lapang. Jaka bila hati lapang nyaman kena. Hati lapang tuh nyaman. Apa aja mun hati lapang, biar banyak duit kada apa-apa jua, tapi hati lapang. Mun hati kada lapang, siam unus dah, mutiara, baras hanyar, hati kada lapang, rasa kerikil, kada nyaman memakannya. Jadi ilmu hati ini ilmu nang wajib, wajib dituntut dan wajib dipakai oleh orang nang baiman, nang balig, baakal. Nah, di antara ilmu nang tiga itu ilmu hati, yaitu tasawuf nih. Tauhidnya dikaji gasan i'tiqad supaya jangan guang gail i'tiqadnya, supaya i'tiqad lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makrifat lawan Allah Ta'ala bujur. Kemudian ibadahnya fikih nih dikaji jua supaya ibadah sembahyangnya bujur, wudunya bujur, kaji. Kemudian nang hatinya ini, nah, tapi tahulah pian, kebanyakan orang masuk ke dalam neraka itu gara-gara penyakit hati. Di kebanyakan penghuni neraka itu nang menyebabakan inya masuk ke dalam neraka gara-gara kada ruus maurus hati. Urus hatinya, hatinya rigat, kotor, waktu meninggal tah tabawa hati kotor. Itu kebanyakan nang menyebabakan orang masuk ke dalam neraka. Karena hatinya itu. Yauma la yanfa'u malu wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Kadada apa? Bamanfaat hari kiamat itu harta, anak, kada manfaat. Kecuali orang nang bulik masuk ke dalam kubur, bulik ke akhirat, mati dalam keadaan hati nang berasih. Nah, berasih daripada syirik nomor satu dan berasih daripada hubbud dunya. Ya kah? Ini sudah datang penyakit tuha, iya, lempeh jua inya. Ya kandur jua inya. Nah, muha. Nah, kebanyakan kita nih ulun maurus urusan muha. Urusan hati kada diurus. Kada tahu hati banar napa, beracak-racak hati kada tahu kisah. Ya. Kebanyakan orang itu takutan garing awak. Awak garing ni takutan banar, awak kena penyakit ni takutan banar, tapi hati bapanyakit kada bagaduh. Nang hiri panyarikan, ampik, isinya kada bagaduh inya. Padahal nang mencelakakan iyan itu. Amun urusan awak garing paling mati sudah selesai. Amun urusan hati nang garing, neraka balawasan. Nah, ya kita mengaji nih tunggal dikitan membujuri diri kita. Nang nyata ulun pang dulu jua. Ya, bersama-sama kita. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita, zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati beriman sempurna, selamat dunia akhirat dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bighairi hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سألناك يا رب صحة القلب والجسد وعافية الأبدان بالأهل والولد وطول حياة مع كمال الاستقامة. وحفظا من الهم والكبر والرياء والعجب والسمعة وحب التصدر في المجالس والمحافل والحسد، رزقا واسعا حلالا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشاد، حسن أدب بالأخلاق جميعها بفضلك اللهم يا بر يا صمد. بجاه النبي المصطفى، بجاه النبي المصطفى، بجاه النبي المصطفى خير الورى، وبفضل من صام ومن حج ومن سجد. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الموجود في كل زمان. الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعبود في كل مكان. المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المذكور بكل لسان. المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعروف بالإحسان. المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. كل يوم هو في شأن. كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الأمان، الأمان. الأمان، الأمان. من زوال الإيمان. من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان. يا قديم الإحسان. كم لك علينا من إحسان. كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. إحسانك القديم. يا حنان يا منان. يا حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا. أنت خير الراحمين. أنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. صلى الله على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.